Koinei te rā tuarua o te whakataetae hākinakina ā-motu mā ngā kura ā-rohe. Ko te whāinga o tēnei whakataetae kia whai wāhi ngā kura nohinohi o ngā rohe tuawhenua ki te tuitui i te whanaungatanga mā roto atu i te hākinakina. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean ko te whakahoahoa me te whakawhanaungatanga te mātāmua, ko te mātāmuri ko te wikitōria. Tini whetū ki te rangi, he huinga kura ā-rohe ki te whenua. Mai i te hiku o te ika tae atu ki tona pane, ā, hākinakina te kaupapa. Āe rā, koinei te rā tuarua o te wiki hākinakina a ngā kura ā-rohe o te motu. Ko ngā tākaro ko te kiorahi, te poitarawhiti, te poitūkohu, te poirewa, te poiwhana, tae noa ki te whutupōro. Kia kakari ai rohe ki te rohe, kura ki te kura. Ia tau, ia tau, ka huri haere i ngā rohe. I tērā tau, ko Te Puku o te Ika ngā toa, e rua tau ki muri, ā, ko Top of the South te toa i tēnei tau, ko wai ka mōhio. 35 katoa ngā kura ā-rohe kua whakaōpeti ki tēnei taiopenga i Rotorua. Ko te kura ā-rohe o Uawa tērā kua waihape mai ki te mura o te ahi, me te aha kāore rātou i te makarauna. Yet to lose ne? No. Mo te puku o te ika, oh. Team to beat. Tuia ki tēnā atu i te wairua tātāwhāinga ko te whakawhanaungatanga hoki te aronga nui. Rau mo te whakataetae me ngā me ngā kura ā-rohe, mo te whakawhanaungatanga i waenganui i ngā whānau o ngā kura ā-rohe o Aotearoa. Oh, he just, he, ka nui, ka nui te kaupapa mo ngā, mo ngā whānau katoa. Ngā kura o te takutai, ngā kura o ngā whāruarua, ā, me kī te tino rerekētanga, kei te kura kotahi ngā nohinohi e rima ngā tau, tae atu ki ngā taiohi 18 te pakeke. Ā, koinā tō mātou ahurei. Hei te tai te kapi ai tēnei taiopenga ka mutu ka tū te kaupapa ki Ōtautahi hei te tau tītoki. Te Okiwa McLean, Te Karere.